สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yuˬ ve laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Haw jaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ a lo, haw jaˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ mehˍ Facebook paˇ a taˆ k'oˆ ma hk'e te le naˍ, Facebook paˇ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, Facebook paˇ hk'e k'ai le naˍ. YouTube paˇ awˬ teˇ ha leh teˇ chaw g'a gaˬ la, yaꞈ hk'aˇ Facebook paˇ awˬ chaw a mawˬ heˆ mehˍ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ daꞈ laˇ hk'e k'ai le naˍ, maˇ heˆ leh maˇ kaˇ-oˬ ve le naˍ. Hello, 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 kaˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ ha ehˉ. YouTube paˇ awˬ teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ, Facebook paˇ awˬ a mawˬ heˆ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, chi teˇ hkui law daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ paˇ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ piˇ-a le, yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o, shaˍ g'a maˇ ve le. Maˇ heˆ dawˇ k'o piˇ-a nyi. Piˇ-a nyi mehˍ le, maˇ heˆ dawˇ k'o le. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, computer mehˍ a tcuhˉ daꞈ la hk'e k'ai k'oˆ ma hk'e te laˇ naˍ. A tcuhˉ daꞈ la hk'e k'ai awˬ ma te-a kaꞈ ca mawˬ ve le. Yaꞈ puiˉ mehˍ, maˇ heˆ k'o teˇ haˉ le k'o, teˇ yaꞈ ca mawˬ htaˇ gaˬ k'o, cawˬ ehˉ heh tehꞈ ve maˇ heˆ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Ngaˬ caˇ maˇ moˍ k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ a ve Facebook paˇ oˬ ve a. Hk'aˬ hpawˇ ca hpawˇ vaꞈ laˇ naˍ teˇ hk'e sheˍ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ. Hk'e te leh, mawˬ leh a Facebook paˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ faˉ laˇ le naˍ le. Awˬ hkawˇ maˇ yaw le ngaˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ faˉ laˇ k'o. Haˉ laˬ mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo mawˬ le naˍ Facebook paˇ awˬ hk'e k'ai le naˍ Facebook paˇ awˬ hk'aˬ leh. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, ngaˬ geh mvuhˇ yeˬ tawˆ tehˆ tawˆ tehˆ laˬ sheˍ k'o a tcuhˉ laˬ maˇ awˬ mawˬ. Teˇ hkui k'awꞈ hkawˇ shaˉ maˇ k'awꞈ kaˇ oˬ. Teˇ hkui ceh laˬ ve hkawˇ. YouTube paˇ awˬ k'o, 251 g'aˇ gaˬ la oˬ mehˍ. Oˇ, yaꞈ puiˉ haˉ vaiˇ jaˇ neˬ YouTube paˇ awˬ. Loꞈ la vaiˇ jaˇ law mehˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube paˇ awˬ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, YouTube paˇ awˬ 269 g'aˇ gaˬ la oˬ. Mawˬ mehˍ ceˇ Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. Le hk'aˬ leh Facebook paˇ awˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ Facebook paˇ awˬ g'aꞈ chaꞈ nyi shaˍ. Oˇ, Facebook paˇ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˇ awˬ lawn le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la awˬ lawn le maˇ tawˆ ve maˇ heˆ law tawˆ la tawˆ a ve law mehˍ. 116 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le Facebook paˇ awˬ kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, naˉ le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. A loˬ, maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htoˇ yaꞈ puiˉ haˉ. Yaꞈ nyi le sa taˇ tawˆ la ve nawˬ hui kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le laiˉ g'aˇ. Yaˇ paˍ ehˉ 11 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ paw e ve kaˇ g'awˬ hk'awˇ g'aꞈ leh hpaꞈ tuˬ lonˉ ngaˇ g'aˇ hteꞈ pehˍ ve naˍ ve kaꞈ suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. A loˬ loˬ kawˆ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ tawˆ la ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ tawˆ la ve. Aˬ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh, g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˇ oˇ paˇ lo yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˬ nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ nyi nyi, yaꞈ nyi lehˬ nyiˇ hk'awꞈ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. ขอโทษ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'e sheˍ mehˍ le. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ teˇ g'aˇ teˇ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ te leh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. A lo, hk'awꞈ hk'aw tcuhˇ tcuhˇ naˍ laˇ ve k'oˆ ma hk'e te tcuhꞈ yehˇ piˇ hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ teˇ k'aˇ laˇ ve le hk'e k'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˉ lawˉ pui teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ gaˬ la ve lehˬ, gu hehˇ leh faˍ taꞈ ciˇ mehˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ depression le teˇ diˬ hpehꞈ leh le chi teˇ hkui depression awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ taˆ e leh พายุโซนร้อน hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le htiˇ maˇ heuˆ la kaꞈ le teˇ jawˬ liˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ภาคอีสาน hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ha pa suhˉ nyi nyi taˍ leh hkawꞈ nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ depression chaw hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ k'awˉ tcuh hpawˇ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma le hk'e te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ k'ai leh พายุโซนร้อน hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ toˉ k'o htiˇ maˇ heuˆ la le yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ jawˬ liˇ heuˆ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh gu hehˆ gu faˍ taꞈ k'oˆ ve lawˬ le chi kaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ ve chi le mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve mehˍ le, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ hk'aˇ suh law k'o yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ lehˬ 80 เปอร์เซ็นต์ gaˬ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law le, teˇ ha ve aꞈ 80 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Peuˬ aˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw 60 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70 เปอร์เซ็นต์, กรุงเทพ hpawˇ 70 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo gu hehˇ gu faꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 80 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve awˬ te lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faꞈ mehˍ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. เชียงใหม่ ceˇ mehˍ le, เชียงใหม่ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la awˬ mehˍ le, เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ nawˉ a hpuiˇ ce daˇ oˬ ve mehˆ mehˆ k'oˆ ve yaꞈ k'aw loꞈ e kuiˬ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw suhˆ cehˬ lonˉ le mvuh jaˇ ve kaꞈ, yaꞈ k'aw paˍ keu a laˇ leh le, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo kaˇ teˇ hkeh htaꞈ paˍ te ve ceˇ. Chaw toˉ k'o maˇ suhˍ le awˬ bon daꞈ le yaꞈ hk'aˇ kaˇ paˆ e ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve aꞈ faˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ le miˬ paˆ ve miˬ guiˬ yawˇ ce la ve, suhˆ cehˬ paˍ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a faˍ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ k'awꞈ laˬ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ gaˬ la ve gu hehˇ leh faˍ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh awˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve gu hehˇ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ, อำเภอแม่แจ่ม ceˇ mehˍ, อำเภอแม่แตง ceˇ, Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ le แม่แตง hpawˇ, แม่ริม ceˇ mehˍ le, อำเภอเสมิง อมก๋อย กัลยาณิวัฒนา แม่อาย เชียงดาว เวียงแหง ceˇ, เวียงแหง hpawˇ le, แม่อาย เชียงดาว เวียงแหง k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ k'oˆ ve yoˬ le. Sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law k'o le, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ miˬ guiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ sa taˇ piˇ gaˬ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, po htoˇ chaw kaꞈ maˇ kaˇ jaw le. Yaˇ paˍ ehˉ ceˇ k'oˆ ma po htoˇ k'aw kaꞈ mehˇ jaˇ le. Yaˇ paˍ ehˉ 11 hk'awꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceˇ k'oˆ ma yaˇ paˍ ehˉ chi le, awˬ pa awˬ e ve kanˇ hk'awˇ g'aꞈ veu leh g'aꞈ tawˆ e ve ceˇ. Hk'awˇ g'aꞈ veu tawˆ e leh naˉ le, oˇ yaꞈ k'aw le hpaꞈ tuˬ lonˉ, hpaꞈ tuˬ lonˉ le, hpaꞈ tuˬ lonˉ yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma hpaꞈ tuˬ lonˉ teˇ moˍ lonˉ lonˉ le, a laˬ hk'e 20 g'aˇ ceˇ le hpaꞈ tuˬ lonˉ yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh yaˇ paˍ ehˉ chi le 11 hk'awꞈ e ve chi le awˬ pa ve kanˇ hk'awˇ g'aꞈ leh awˬ, yaꞈ k'aw lonˉ g'aꞈ tawˆ e leh hpaꞈ tuˬ lonˉ awˬ htehˇ oˇ te leh yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve. Po htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ htaiˇ htaiˇ baˬ ve hk'e k'ai ve mehˍ le po htoˇ. Awˬ htehˇ te laˬ ve hk'e te hteꞈ baˬ k'ai ve naˉ le. Hk'e te leh, yaꞈ shawˉ law k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ shehˆ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hpaꞈ tuˬ lonˉ le hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ suh ve ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaˇ g'aꞈ hteꞈ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ puiˉ hkawꞈ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hpaꞈ tuˬ lonˉ suh ve le teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ, a sheh hkawꞈ naˍ riˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ suh ceˇ le yaˇ paˍ ehˉ kaˇ hk'aw g'aꞈ lehˬ le, hpaꞈ tuˬ lonˉ yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve aꞈ hteꞈ ve awˬ hk'aw lo 20 g'aˇ ve aꞈ le, hteꞈ leh awˬ laꞈ ca laꞈ haˉ awˬ te hk'aw suh ve ngaˇ g'aˇ le hk'e te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ le naˆ tsuhˇ yehˬ gaˬ leh k'awꞈ suh ve kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ, hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Le hk'e te leh naˬ ve chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ 20 g'aˇ ve ceˇ k'oˆ ma, hpaꞈ tuˬ lonˉ awˬ hteˇ te leh yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve teˇ hteˇ lonˉ le, yaˇ paˍ ehˉ chi maˇ kaꞈ maˇ biˇ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e te naˍ maˇ suh awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ maˍ cawˇ ve le, hk'a dehꞈ yuˬ teꞈ g'a cawˇ ve le, tawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yaw g'a g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Le awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi, yaˇ paˍ ehˉ ve chi awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ a loˬ le, nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ-e k'ai le, chaw hkawˇ maˇ heˆ-oˬ le, yaˇ paˍ ehˉ teˇ chi teˇ hk'awꞈ-e ve awˬ pa kaˇ hk'awˇ g'aꞈ leh, yaꞈ k'aw lonˉ awˬ g'aꞈ tawˆ-e leh chaw k'awˇ g'aˇ hteꞈ pehˍ ve le a loˬ. Leh awˬ chaw aꞈ hteꞈ pehˍ ve kaꞈ le, chaw htaꞈ ma da kaꞈ maˇ heˆ, hpaꞈ tuˬ lonˉ te-a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hteꞈ pehˍ ve k'oˆ ma. Yaˇ paˍ ehˉ chi maˇ biˇ maˇ saiˉ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e k'oˆ ve, yawˇ hui aꞈ kaˇ maˇ g'aꞈ maˍ jaw k'oˆ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te hk'awˇ g'aꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma. Oˬ le, nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Chi kaꞈ nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ-e k'ai hehˉ le. Awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ le, g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw, sa taˇ g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh kaꞈ le, hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve kaꞈ le, nyi ma hk'a cawˇ-e luˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ suh law ceˇ mehˍ le a loˬ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ naˍ le, maˇ k'awꞈ maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ biˇ-a ve te k'o, le maˇ biˇ maˇ saiˉ ve ceˇ k'o, yaˇ ehˉ chi le hk'e k'o hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ suh ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve naˉ, yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo chi hk'e kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ neˇ hui ve yaˇ leh awˬ maˇ biˇ maˇ saiˉ ve law k'o naˉ le, naˆ maˇ k'oˆ, aˉ hteꞈ aˉ htaw maˇ k'oˆ, mawꞈ htawꞈ kaˇ shawˇ hk'a dehꞈ g'a gu teh ve hk'e k'o, yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw deꞈ hpiˇ sheˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui maˇ shiˍ ve naˉ le hk'e k'o, shawˉ laꞈ sheh teˇ hpaˍ mawˬ law k'o kaꞈ hk'e te hk'awˇ g'aꞈ k'ai la ve awˬ leh meuˇ law k'o le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o, ponˬ maˇ g'a-oˬ le. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ te gu kaꞈ gu maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui le shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ, shu mawˇ feu laˇ ve naˍ mvuhˇ naˍ taw-e, awˬ mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ mawˇ taˇ yuˬ k'ai ceˇ le, shu mawˇ feu laˇ leh yuˬ k'ai ve taˇ te ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shu mawˇ feu laˇ leh yuˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˉ chaw hk'aw keu-a law ceˇ hk'e k'o, caꞈ poˍ hk'aw tcuhˇ leh g'awˬ tawˆ la ve naˉ le hk'e k'o, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve suˉ liꞈ ไฟฟ้า le, สื่อลามกอนาจาร k'oˆ ve naˉ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve oˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te-a ve taˍ leh kaꞈ le, to nuˇ to shaˆ caˬ haˍ ve mehˇ la paˇ neˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ chaw le, mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ maˇ g'a yuˬ tawˆ-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ kaꞈ, naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ maˇ k'oˆ le, โทรศัพท์ le hpawˇ deuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ miˉ chaw hk'aw hk'e te g'awˬ veu laˇ leh hk'e te g'awˬ piˇ daꞈ hawˇ daꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Yuˬ g'a ve law k'o lehˬ mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, hpu chi maˇ heˆ piˇ laˇ leh awˬ shu mawˇ taˇ poˆ pfuhˇ-e laˇ piˇ ve g'awˬ-e laˇ piˇ ve te awˬ leh meuˇ law k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ keu-a ve law k'o le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ la ve yoˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, Jaˍpaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ ga caˇ paˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui cocaine k'oˆ ve le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve teˇ yanˇ yoˬ le. Cocaine k'oˆ ve chi kaꞈ yehˇ maˇ ve law ceˇ le. Jaˍpaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ te caˇ paˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceˇ cocaine k'oˆ ve chi le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve teˇ yanˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ laˇ k'oˆ k'o naˉ maˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve 15 hk'awꞈ taˍ leh 64 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e 35,000 g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ mehˍ. Cocaine yehˇ jaw ve chaw leh yehˇ chehˇ ve chaw le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ le teˇ yanˇ le le kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ yeꞈ caˇ laˇ k'o awˬ yeꞈ k'oˆ ve chaw yuˬ baˬ haˍ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ taˇ niˇ mehˍ le, awˬ paˇ awˬ taˇ niˇ le. Awˬ paˇ awˬ niˇ k'o le ngaˬ hui g'a lawˇ nyi a k'o naˉ le awˬ yeꞈ caˇ heˍ la ve awˬ yeꞈ k'awꞈ caˇ laˇ k'o yuˬ baˬ g'a jaˇ mehˍ, yuˬ baˬ haˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ lo hk'awꞈ hk'aw naˍ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ sha gaˇ le naˍ maˇ suhˍ hk'awꞈ hk'aw naˍ ve k'oˆ ma tcuhˉ hui hehˆ dawˬ a kaꞈ maˇ gaˬ la yoˬ. Saˍtanˍ kaꞈ paoˇ la gaˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ hk'aw a tcuhˉ naˍ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi le maˇ kehˬ awˬ le, teˇ g'aˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o kaꞈ le, hk'e k'o k'awꞈ caˇ leh le, chaw mawˇ chaw kehˉ awˬ lawn k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chi lehˬ le a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ a laˇ k'o, a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ g'aˇ jehˇ gaˇ ve le chehˇ gaˇ ve mvuhˇmiˬ naˉ le naˍ baꞈ k'awˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ mawˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ gaˇ ve naˉ le awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ la gaˇ ve le maˇ oˬ ve chi nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ htaꞈ tehˆ e daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ k'awˇ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo law k'o naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ le. Shu mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ la law k'o ca chehˇ la gaˇ jaˇ ve le. A shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ca k'oˆ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ ca k'oˆ a laˇ k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ lehˬ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ k'oˆ a laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ hk'e taw maˇ hk'aˆ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ pehˇ a leuˆ caˇ tuˬ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ hk'aˆ ve kaꞈ cawˬ ve le pehˇ a mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ le hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ te caˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui lehˬ awˬ maˇ bawˬ ve law k'o naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve law le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ mawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca chehˇ la gaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve mawꞈ htawˍ ไฟฟ้า ehˉ teˇ hpaˍ le, mawꞈ htawˍ ไฟฟ้า ehˉ leh shi kuˇ ไฟฟ้า ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'aꞈ toˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ yaꞈ k'aw lonˉ awˬ g'aꞈ tawˆ la maˇ hpehꞈ ceˇ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la caw hk'a suhˍ hpiˆ ve yaꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mawꞈ htawˍ ไฟฟ้า maˇ k'oˆ le, shi kuˇ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ kaˇ yaꞈ k'aw lonˉ awˬ g'aꞈ tawˆ e maˇ hpehꞈ law. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ceh aˉ k'aꞈ aˉ tcuh ceh g'aꞈ toˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawˍ ไฟฟ้า maˇ k'oˆ le, shi kuˇ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ vuiˬ a dawˇ ve law k'o le, awˬ baˬ yehˇ ve law k'o, yaꞈ k'aw lonˉ yehˇ ve law k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo aˉ k'aꞈ aˉ tcuh yehˇ ve law k'o pa haˉ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui le mawꞈ htawˍ maˇ k'oˆ, shi kuˇ teˇ hpaˍ ไฟฟ้า le yaꞈ k'aw lonˉ awˬ g'aꞈ tawˆ e ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la caw hpawˇ hkawˇ hpiˆ lehˬ 10,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Le 10,000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le, mawꞈ htawˍ shi kuˇ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ le, yehˬ paˇ awˬ ceh g'aꞈ toˇ hpehꞈ ve, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw g'aꞈ toˇ hpehꞈ aw le. Hk'e te leh มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo ceh g'aꞈ toˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ k'aw lonˉ g'aꞈ tawˆ la maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shi kuˇ ehˉ maˇ k'oˆ le, mawꞈ htawˍ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ vuiˬ a ve chaw kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Saˍtanˍ hk'a suh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'awˇ k'oˆ kaꞈ pehˬ ve le po htoˇ, chaw hk'awˇ chaw naˆ pehˬ jaˇ law mehˍ. Mvuhˇ awˬ meh hawˉ shawˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, yehˬ ceˬ awˬ naˉ ngawˆ suhˍ te a ve ceˇ. Chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ chi le hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ca hk'awˇ caˇ la ve ceˇ k'oˆ ma, taˇ hk'awˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na le, teˇ hk'awˇ la ve teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ k'o maˇ g'a caˇ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ naˉ yeuˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yawˇ hui kaꞈ taˍ nyi aꞈ ca taiˍ ve ceˇ mehˍ. Le taˍ nyi aꞈ ca taiˍ leh teˇ pawˆ teˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Ngawˆ suhˍ kaꞈ mawꞈ htawˍ hk'ehˇ hk'aw hawˇ faˇ ve teˇ pawˆ teˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Laꞈ htaˇ teˇ pawˆ teˇ le, hk'e k'o hpehꞈ kuiˬ awˬ te lehˬ le mawˇ ตำบลปางหมู le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ nyiˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma yuˬ g'a ve le. Hpaw e ve ceˇ hk'e kaꞈ g'aꞈ yuˬ g'a oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu ve, shu te a ve le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Jaꞈ hawˉ ma maˇ k'oˆ, maˇ kuˬ luˉ suhˍ aˉ k'aˉ tcuh shu te a ve awˬ suhˍ awˬ nyu nawˬ a ve chi teˇ hpaˍ, shu awˬ shehˍ hpaˇ geh a hkawnˍ maˇ lawˬ law k'o, nawˬ hui yuˬ ve law k'o, nawˬ hui chaw hk'awˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, aˉ k'aꞈ awˬ hpeuꞈ meuˇ suhˍ le, hpeuꞈ meuˇ suhˍ teˇ suhˍ nawˬ a ve htaˇ hk'a gaˬ caˇ gaˇ ve law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ geh g'a lawˬ ve le, lawˬ leh caˍ laˇ htaˇ leh yuˬ caˇ hpehꞈ ve le. Maˇ lawˬ lawˬ te leh hk'e te yuˬ caˇ ve law k'o, chaw hk'awˇ shawˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ ve kaꞈ cawˬ ve le, shu mawˇ maˇ g'a hk'awˇ tehꞈ k'oˆ leh, chaw hk'awˇ htaꞈ a shu kaꞈ maˇ htoꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'awˇ caˇ ve aꞈ kehˉ lawˬ caˇ ve lehˬ, haꞈ lu diˬ a mehˍ le. Hk'awˇ caˇ ve chaw awˬ meh kaꞈ maˇ daꞈ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ kaꞈ yaꞈ ve le, chaw hk'awˇ k'oˆ k'o le, awˬ meh kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ. Hk'e k'o, shu mawˇ aˉ k'aˉ tcuh ve shu iˉ shiˍ maˍ shiˍ te a ve kaꞈ le, awˬ shehˍ hpaˇ caˆ maˇ k'oˆ laˇ k'o, neˉ hui yuˬ caˇ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh le, hk'awꞈ hk'aw puiˉ hk'a caweh naˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ chi le, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, k'awꞈ caˇ leh le ngaˬ hui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ geh awˬ mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ. Awˬ to haw naˬ chiˇ naˬ k'ai ve ceˇ, mawꞈ k'aw hk'aw laꞈ taw peh hkui taw peh awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ te laˇ k'o, awˬ g'aˇ nyuˇ leh naˬ jaˇ k'ai la ve ceˇ le. Hk'e k'o, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ loꞈ la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a law k'o, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ hpaw piˇ a leh maˇ cawˇ e leh k'o, shaˉ k'awꞈ g'awˬ maˇ g'a-o le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, shaˉ k'awꞈ g'awˬ maˇ g'a k'o, naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a laˇ k'o, mawꞈ k'aw tiˉ k'awꞈ huiˍ la ve le. A lo, chi haꞈ cawˬ haˍ ve chi kaꞈ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ te laˇ maˇ g'a ve hk'e le k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ciˉ yuˬ hkanˍ laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh le, sa taˇ kaꞈ hpaw gawˬ jaˇ ve laˇ teˇ peuˬ ciˉ yuˬ taˇ a nyi shaˍ le. Naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a k'oˆ ma hk'e te leh tawˇ yaw maˇ g'a ve le, tcuhˍ yehˇ piˇ teˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Awˬ hk'e le k'awꞈ caˉ leh le, chi beuꞈ chi chaw hk'awˇ pehˬ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'awˇ chi teˇ hpaˍ chi le aˬ miˍ caˆ teˇ hk'awˇ tawˆ hawˇ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Aˬ miˍ caˆ awˬ hk'aw lo chaw shu caˆ nyiˇ ve cawˬ ve chi ve chaw awˬ hpfuhˇ daꞈ ve ceˇ, teˇ kiˉ lo awˇ ngaˇ ha kaꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˆ ve naˉ le, aˬ miˍ caˆ awˬ hk'aw lo yehˇ ve shu hkeh ni nyiˇ ve le, chi teˇ yanˇ chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve law mehˍ. Hk'e te leh, mvuhˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma จังหวัดอุดรธานี hpawˇ leh le จังหวัดสกลนคร hpawˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า caˆ teˇ hpaˍ tawˆ hawˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ aˬ miˍ maˇ laˬ ve ceˇ, teˇ a hpeuˇ hpeuˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi beuꞈ hpu shi haˍ g'awˇ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve law le. Chaw hk'aw chaw naˆ peh ve htaꞈ pa taw, yehˬ aˉ hk'aw maˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ, sawˉ laꞈ sheh teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tiˉ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ piˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ aˉ le, sawˉ laꞈ sheh hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ le. Chi beuꞈ chi chaw hk'awˇ pehˬ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ chi kaꞈ le, teˇ hkeh ve kaꞈ teˇ nyiˇ baꞈ maˇ heˆ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e k'o, vuiˬ g'a htaˇ gaˬ k'o, teˇ hpaˍ law k'o, ngaˇ hk'awꞈ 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 kaꞈ le, g'a cuˇ caˇ ve naˉ, jeˬ g'a shehˍ ve le. Hk'e k'o, maˇ nga e. Mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hkeh vuiˬ g'a tuˬ ve chi kaꞈ maˇ nga e mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le bawˆ suhˍ hteˆ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, pu htoˇ chi kaꞈ le chaw kaꞈ a kaˇ muiˬ le กรุงเม็กซิโก le กรุงเม็กซิโก ko city teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, miˬguiˬ hk'oˆ bawˆ suhˍ hteˆ ve aꞈ iˍ daꞈ ve aꞈ g'a ga ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo le chaw tawˆ la maˇ jaˇ leh, cehˬ nuˇ cehˬ k'a te leh naˆ pehˍ daꞈ ve ceˇ awˇ g'aˇ le. Cehˬ nuˇ cehˬ k'a te leh naˆ pehˍ daꞈ ve ceˇ pu htoˇ chaw kaꞈ hk'e taw taw kaꞈ huiˉ law le. Hk'e taw taw kaꞈ huiˉ law meh. Chaw chi kaꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o, maˇ jaˇ laˇ k'o cehˬ nuˇ cehˬ k'a te k'o, naˉ le, awˬ leh meuˇ law k'o, htiꞈ daꞈ ve le. Maˇ jaˇ law k'o cehˬ nuˇ cehˬ k'a te k'o naˆ pehˍ daꞈ la ve yoˬ. Laiˉ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ-oˬ meh le. Chaw maˇ jaˇ leuˉ jaˇ law k'o kaꞈ, shaˉ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw shaˉ ve daꞈ la k'o shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la haw ve le. Haw jaˇ kuiˬ awˬ te law k'o haw suh la ve meh. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ g'a huiˉ k'o huiˉ jaˇ le. Huiˉ jaˇ laˇ k'o chaw chaw huiˉ a laˇ k'o peˬ a laˇ k'o maˇ nawˇ k'o le, chaw paˉ cawˬ oˇ paˉ cawˬ, chaw paˉ beuꞈ oˇ paˉ beuꞈ te k'o awˬ leh meuˇ law k'o le paˍ e k'o shu k'awꞈ hpoˆ naˆ pehˍ ve chi hk'e hpehꞈ la ve law meh. Le a lo chi hk'e taw taw kaꞈ huiˉ ve le. Chaw kaꞈ a kaˇ muiˬ le awˬ leh meuˇ k'o a shaꞈ kaꞈ g'a ca suh la ve chaw te tuˬ a heˆ naˉ le. Hk'e te leh le chi kaꞈ a lo chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ lawn law meh le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ yonˍ g'a daꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ 31 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ chaw yawˇ yaˇ miˇ haˉ dawˆ pehˍ heˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Le yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw le yawˇ aꞈ maˇ maˆ gaˇ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ maˆ k'ai ve ceˇ. Le teˇ g'aˇ k'awꞈ maˆ ve htaꞈ pa taw yawˇ beuꞈ jaˇ ve naˉ teˇ pawˆ lehˬ beuꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ teˇ hpaˍ law k'o le pehˬ caˇ pehˬ yehˇ kaꞈ g'a-o k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ a chaw le pehˬ caˇ pehˬ yehˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Pehˬ yehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e k'o le chi hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ dawˆ pehˍ daꞈ suh ve kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e te leh awˬ hpawˇ chaw haˉ paˍ chi kaꞈ le yaˇ miˇ haˉ dawˆ pehˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Oˬ, awˬ leh meuˇ law k'o haꞈ ve htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a suh ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ shaˉ g'awˬ maˇ g'a law k'o le co e k'awꞈ hpaw leh, hk'e k'o yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ lawn le a ciˉ kaˇ feu laˇ shaˍ mehˍ le teˇ pawˆ sa taˇ poˬ naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˬ law mehˍ le nyiˇ yehˬ toꞈ ve ceˇ le nuˇ บ้านตากหมอก le อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le yehˬ nyiˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Yehˬ nyiˇ yehˬ ve awˬ hk'aw lo chaw suhˍ g'aˇ chehˇ a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ le awˬ bon daꞈ ve awˬ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw tuˉ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh maˇ naˍ ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ toꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ g'aꞈ chaꞈ nyi ve chaw le yehˬ k'a hk'aw ve aˬ miˍ ไฟฟ้าลัดวงจร ve law ceˇ. Awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ nyi ve law k'o le 150,000 baꞈ hk'e le awˬ hpfuhˇ toꞈ ve ceˇ mehˍ le yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le nyiˇ yehˬ ceˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ yuˬ tawˆ maˇ g'a taˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ga piˇ gaˇ ve law k'o le hpu maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mawˇ yehˇ hkui aˉ boˆ hpaꞈ teh teˇ hpaˍ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ yehˬ ceˇ k'oˆ ma aˬ miˍ toꞈ baˬ ve le dawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ไฟฟ้าลัดวงจร ve htaꞈ pa taw toꞈ ve ceˇ le. A loˬ, yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˆ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า chi kaꞈ awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a shuˍ le, kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ law k'o ha lehˬ ve naˉ le, โทรศัพท์ behꞈ htaꞈ liꞈ chaˆ keu a k'o nyi ve le. Hk'e k'o g'a kaˇ ve lehˬ le, teˇ hpaˍ hpaˍ โทรศัพท์ behꞈ htaꞈ liꞈ tcuhˉ kaˉ leh aˬ miˍ caˆ mvuhˇ hpeuꞈ k'o g'a nyiˇ heuˆ e taꞈ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ pawˍ tawˆ la leh aˬ miˍ chawˆ pehˍ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a kaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˆ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ yanˇ le le kaꞈ, hk'e k'o yehˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ la ve leuˉ leh kaꞈ, awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ te caˇ kuiˬ kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ le. Hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ suhˉ hoˆ le, kehˉ chi yehˬ k'a hk'aw yehˬ piˉ la miˬ k'awꞈ ve law k'o awˬ shaˉ tawˆ e haꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ kehˉ poˆ tsuhꞈ la ve mehˍ. Aˬ miˍ kaꞈ poˆ toꞈ la ve le. Yehˇ ve teˇ yanˇ le le aˬ miˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, vaiˇ jaˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le YouTube paˇ awˬ hkawꞈ ha g'aˇ, yaꞈ puiˉ Facebook aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ le suhˍ ha g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ taˆ la mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ kehˬ awˬ naˉ le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ lawˬ k'o caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ hpaˆ teˇ chi kaꞈ le, k'awˇ nyi taˍ leh le, teˇ chi nyi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hiˆ kanˉ hiˆ ve cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ liˇ bon tcuhˆ peuˬ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu ma yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, Liꞈ hpu hiˆ kanˉ hiˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laˬ leh hiˆ laꞈ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.